E' Sbocca, sbocca Non mi dire che ancora Sbocca, sbocca Ma che sta sembramento? Ma quando vai non entro Ma che sta sembramento là fuori? Stai facendo una trasmissione invernale E state Siamma di mestiere Mi raccomando Vallo a prendere Un cocco fresco Ormai è una sacra vediamo pure il cocco Fatimella Fatimella Mangiate una fella Fatimella Stai proprio a dei livelli Allora fratimo Vieni un po' qua Ti devo dire una cosa, ti devo parlare Inquadratemi fratimo di mattino Ma Beppe Eh dimmi Ma che combina Un'ennesima settimana In cui stai facendo solo voglio Non è vero Allora devi smettere la Ce lo vuoi dire? Che? Che hai fatto con quel vagon Ma che cosa? Fatimò Ma veramente te stai mangiando una barbara tu Ma come si fa? Ma devi smettere Che sta cosa? Che non può bene Unione se tutti scemo Ci denunciano Allora, allora Le parole Dice Altamarros Che credo sia tu Mi ha detto Visto che Altamarros piace Allora Che cos'è? Mattino Votaci bacino Tere mattino Votaci bacino E' una barribella Mangia la barribella E' una barribella E' una barribella Vieni dentro Passa con questa scivita Quale scivita? Vieni dentro Eccolo E' che stai facendo pipì e cocco Eccolo Allora Che è? Che è? Che è? E' mi dubbuleo Io non capisco Che è? Che è lì? Per la parca amare A casa a Positano S'ha avuto buono su vacanze Questo bro Ma stai zitto Andiamo un messaggio agli italiani E' vero Allora Messaggio agli italiani Messaggio Fallo bene Si è saputo che forse i bambini Non si sa se tornano a scuola a settembre Esatto Che il ministro ha detto che deve vedere Ti prego piano piano Allora la metratura Ci chiude Dei banchi Allora caro ministro Noi bambini li dobbiamo far tornare A scuola a settembre Com'è che sei deciso? E sappi che se i bambini Non andano a scuola a settembre Peppino Ti viene a guarda tu Chiudi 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 Chiudi